Бзиара шәымаз, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш аиқәшара». Ареспублика аекономикатәи, афинанстәи, асоциалтә иҭагылазаашьа, ашәахтәқәа реизгара шымҩаԥысуа уҳәа азҵаарақәа жәпакы ирыхәаԥшит Аԥсны Ахада имҩаԥигаз аилацәажәара аҟны. Аӡбаратә қәҵарақәа рынагӡара шеиҿкаатәу иалацәажәон Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба имҩаԥигаз аҩбатәи аилатәараҿы. Аԥхынтәи ашоуреи аинфекциатә чымазарақәеи. Ареспублика аекономикатәи, афинанстәи, асоциалтәи ҭагылазаашьа, ашәахтәқәа реизгара шымҩаԥысуа уҳәа азҵаарақәа жәпакы ирылацәажәеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба имҩаԥигаз аилацәажәара аҟны. Уи иалахәын атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа, аԥыза-министр Артур Амқәаб, аминистрцәа, араионқәеи ақалақьқәеи рнапхгаҩцәа. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аилацәажәара хықәкыс иаман ареспубликаҿы иҟоу аекономикатә лшарақәеи Урыстәыла иҟанаҵо афинанстә цхыраара ирхархәарала аҭагылазаашьа зеиԥшроу азы алкаақәа рыҟаҵара. Иахьа уажәраанӡа иҟам макьана аусурақәа, иара азакәан ишаҳәо ала, исаҳауеит ана-ара ицәырҵуа азҵаарақәа, иуеилдыркаауеит џьара-џьара ҳарҭ ҳшахьымӡаз, ишаҳзыҟамҵаз уаҩҵас азгәаҭарақәа. Иахьа уажәраанӡа иумбар залшом аԥхьа-аԥхьа хәыҷӡак хар амаӡамкәан анҭ аԥсшьацәа ааиаанӡа ҳақалақьқәа, ҳамҩақәа рхаҿԥшра даҽакала ишыҟаз, ацхыраара хәыҷқәак ҳауаажәлар иҳарҭоз ала, даҽакала ҳхымҩаԥгашьа шыҟаз. Иахьа ауааԥсыра рацәахеит. Амҩақәа рҿы иумбар залшом иахьа иҟоу агәамсам, абри зегьы иаарласны аус аду ҳулартә еиԥш аҭагылазаашьа аԥаҳҵар. Аилацәажәараҿы ргәаанагарақәа рҳәеит аԥыза-министр Артур Амқәаб, аиҳабыра рхада ихаҭыԥуаа, аминистрцәа, ақалақьқәеи араионқәеи рнапхгаҩцәа. Дара иазгәарҭеит иҟоу алшарақәа рхы иархәаны адҵақәа шынарыгӡо. Аҳазалхратә хеилак аиҳабы иазгәеиҭеит, шықәсыбжак иалагӡан ирылшаз, ирылымшаз. Ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистр иҳәеит, абиуџьет ахарҭәааразы русура ахырхарҭа хадақәас иамоу. Араионқәеи ақалақьқәеи рхадацәа алацәажәеит абиуџьет ирнаҭо алшарақәа инарықәыршәаны макьана еиҵахарада ауалафахәы шыршәо, аха ауадаҩрақәа шыҟоу егьырҭ апрограммақәа рынагӡараҿы. Аԥыза-министр Артур Амқәаб иааидкыланы ахәшьара аиҭеит ареспублика аекономикатә ҭагылазаашьа. Иҳәеит иааиуа ашықәсазтәи аҳәынҭқарратә биуџьет аиқәыршәара ишаҿу. Аилацәажәара ихшаало Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит, 2016 шықәсазтәи абиуџьет ҳазну амза нҵәаанӡа ишеиқәыршәатәу. Иҳәеит аиҳабыра хықәкыс ишрымоу иааиуа ашықәсазтәи абиуџьет акыр аизырҳара. Убри аан имӡеит Урыстәыла макьана афинанстә цхыраара ахьыҟанаҵо асоциалтә зҵаарақәа рыӡбараҿ шакәу, егьырҭ апрограммақәа рыла иаараны иҟаз аԥара мааӡац. Атәыла ахада иазгәеиҭеит, афинанстә ҭагылазаашьаҿы ауадаҩрақәа шыҟоугьы, анапхгара рхахьы иргаз ахыдҵақәа аҭыԥантәи алшарақәа рхы иархәаны анагӡара ишаҿу. Атәыла ахада аилацәажәара иалахәыз ишьҭыхыз азҵаарақәа рынагӡаразы анапынҵақәа риҭеит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Акоп Гәышьан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аекономикатәи, афинанстәи, асоциалтәи зҵаарақәа ирызкны имҩаԥгаз аилацәажәара аҟнытә инеиҵыху анҵамҭа шәахәаԥшырц шәылшоит иахьа «Амш еиқәшара» иацу аҟны. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба имҩаԥигаз аҩбатәи аилатәараҿы иалацәажәон аӡбаратә қәҵарақәа рынагӡара амеханизм. Ажәабжь иацылҵоит Амра Мҷыԥҳа. Аимак зцыз анхарҭатә ҭыԥқәа рызҵаарала аӡбаҩ идикылаз аҳасабырба аганқәа руак ишаԥу еиԥш иақәшаҳаҭхом. Изакәанымкәа иртәыртәыз аҩны ма ауаҭах идәылҵыртә еиԥш аҟаҵара знапы иану аӡбаратә нагӡаҩцәа роуп, аха аԥсҭазаараҿы урҭ рылшарақәа маҷуп. Иахьатәи аамҭазы аӡбаратә нагӡаҩцәа ирымаӡам русураҿы изықәныҟәаша азакәан. Рхы иадырхәоит 1985 шықәсазтәи асовет аамҭазтәи ақәҵарақәа. Ааигәа Аԥсны Жәлар Реизара иаднакылаз азакәан амчра аиуеит 2016 шықәсазы. Аха уи аамҭа ааиаанӡа инагӡатәуп аӡбарҭақәа ирыдыркыло ақәҵарақәа. Если судом принято решение, то мы обязаны выполнять эти решения. Кому-то это нравится или нет. И поэтому я просил бы, особенно в части, касающейся вот этой жилищной тематики. У нас много таких проблем, и если мы не будем в этом вопросе последовательны, то никаких задач, даже после того, как мы с вами примем решение и создадим структуру вот той, которая должна будет выполнять эти задачи, то это будет просто посмешищем, если мы сегодня это делать не можем. Все с вами должны очень четко следить за исполнением решений судов, чтобы у людей не было бы вопросов ни к судебной системе, ни тем, кто исполняет их решения, и тем, кто им способствует, помогает в этом вопросе. Аилатәараҿы иазгәарҭеит аӡбарҭа иаднакыло ақәҵарақәа рынагӡараҿы ишыҟам амчратә усбарҭақәеи дареи русеицура. Аӡбаратә нагӡаҩцәа 400 роуп иҟоу Аҟәа. Убри аан урҭ лассы-лассы рықәмақарлоит, аха ршәарҭадара алзыршо, изыхьчо амеханизм ыҟаӡам. Аилатәараҿы избоуп 2016 шықәсазы аӡбаратә нагӡаҩцәа рзы азакәан ҿыц амчра аиуаанӡа аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи иҷыдоу аҭагылазаашьақәа рзы аминистрреи русзуҩцәа злоу агәыԥ аиҿкаара, аӡбарҭақәа ирыдыркыло ақәҵарақәа рынагӡаразы. Амра Мҷыԥҳа, Беслан Џьанџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҭыԥантәи азанааҭ еидгылақәа русуреи иара убас ахәаахәҭра аусхк иадҳәалоу егьырҭ азҵаарақәа ирылацәажәон имҩаԥысыз ахәаахәҭра аусзуҩцәа рзанааҭ еидгылеи ауаажәларратә крыфарачареи ахархәаратә кооперациа бизнес маҷи рконфедерациа. Жәларбжьаратәи аконференциаҿы СНГ атәылақәа ахәаахәҭратә занааҭ еидгылақәа рконфедерациа ахантәаҩы Валентина Митрофанова лажәахәаҿы иазгәалҭеит ҳаамҭазы азанааҭ еидгылақәа хықәкы хадас ирымоу русура аиӷьтәреи аусзуҩцәа рзинқәа рыхьчареи иақәнагоу ауалафахәы рызшәареи шракәу. Аԥсны аекономика аминистр ихаҭыԥуаҩ Ахра Арсҭаа ихәҭаахьала дазааҭгылеит ас еиԥш аԥышәеимадара акыр шаҵанакуа. Аконференциа иалагаанӡа уи зхы алазырхәыз иааз идикылеит аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Шамил Аӡынба. Аиҳабыра рхада Артур Амқәаб аконференциа алахәылацәа дрыдныҳәалеит. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны аминистрцәа реилазаара апресс-маҵзура. Аԥхынтәи ашоура хҟьаԥҟьақәа иреиуоуп аинфекциа ачымазарақәа рыҿиара. Еиҳаракгьы уи ихҭанакуа ахәыҷқәа роуп. Абри аганахьала аҭагылазаашьа зеиԥшроу аилкааразы ҳҭыхратә гәыԥ аҭааит Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭа. Ииуль инаркны август 10-нӡа 250-ҩык ргәамбзиара иахҟьаны ишьҭан аинфекциатә хәышәтәырҭаҿы. Аҳақьымцәа ацхырааразы ирыдҵаалеит зқьы 500-ҩык. Урҭ рахьтә 80% ԥсшьара ҳәа Урыстәылантәи иааз ахәыҷқәа роуп. Симптомқәас ирымоу ргәы хынҳәуеит, ирҿырхуеит, расстройство рымоуп, ашоура рымоуп ахәыҷқәа, избанзар иаархәақәо афатәқәа гәарҭаӡом, ирҿарҵо, нас ара ианаалак рыԥсы ршьоит ҳәа, нас зегьы ргәы ахуп, зегьы ирфоит, ашықәс гәамҭаӡакәа, гәамҭаӡакәа амшынгьы аситуациа хәыҷык ицәгьоуп, уи азы ҳахәыҷқәа рҽыркәабоит. Контроль амаӡам, уи аҽыкәабара, уи азыҳәа уигьы иахҟьоуп ҳәа са исыԥхьаӡоит. Шәыхәышәтәырҭа иамоума алшара убырҭ зегьы хәыда-ԥсада ацхыраара рыҭара? Иамоуп алшара, ҳара ҳазыднакыло, урысшәала уҳәозар, горздрав, администрациа города, хәыда-ԥсала ахәшәқәа рызегь ҳауеит, абольницақәагьы ироуеит урҭ ахәшәқәа иҳамақәоу рызегьы. Дыҟаӡам уи уаҩы, ахәшәқәа уцын иаахә ҳәа заҳҳәаз, уи уаҩы дыҟаӡам. Ишьҭақәоу ҩымшоума, хымшоума, хәымшоума, иаҭаху рызегьы арастворқәа инаркны, антибиотикқәа инаркны, егьырҭ ахәшәқәа зыхәқәа цәгьоу инаркны, ҳара рызегьы ҳамоуп, рызегьы раҳҭоит, зегьы роуеит. Аҭыԥантәи ауааԥсыреи иаауа аԥсшьаҩцәеи еиԥшны хәыда-ԥсада ацхыраара рышәҭома? Хәыда-ԥсада ацхыраара раҳҭоит, рызегь ҳзы ҳаиԥшуп. Ахәышәтәырҭаҿы иҟоуп 30 ҭыԥ ахәыҷқәа рзи, 30 адуцәа рзи. Аҳақьым иазгәалҭеит, аинфекциатә хәышәтәырҭахь иаднагалоу ачымазцәа рзы ирылшо зегь шыҟарҵо, ирымоу аҭагылазаашьақәа ирҭагӡаны. Убри аан илҳәеит аҳақьымцәа рзымхара шыҟоу, ахыбрагьы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа шаҭаху. Амра Мҷыԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Бзыԥтәи аиҩхааҿ ҩаԥхьа иҟалеит аԥсыҭбара зцыз амҩатә машәыр. Август 9 рзы 19 сааҭ 35 минуҭи рзы Риҵатәи аҳәырԥсара азааигәара аӡиас иалаҳаит Сергеи Арбузов иавтомашьына «Волга». Избаз изларҳәаз ала, амашьына рныҟәцаҩ арыжәтә ыжәны дыҟан. Уи дзықәтәаз «Волга» амҩатә хырӷәӷәарҭа иааханы аӡиас иалаҳаит. Иҭахаз иԥсыбаҩ аԥшаареи амашьына аӡы алгареи иадыԥхьалан аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрреи Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи русзуҩцәа. Арбузов иԥшаара уадаҩхеит аӡы аӷьыреи уи аҵаҿы аӡеилагьежьреи ахәашьреи рыхҟьаны. Аԥшаарақәа мҩаԥысуан ҵхагәанынӡа, урҭ еиҭарылагеит ашьыжь шаанӡа август 10 рзы. Ԥыҭрак ашьҭахь ирыԥшааит амашьына, аха иҭахаз иԥсыбаҩ уахьынтәи аҭыгаразы рхы иадырхәар акәхеит агидравликатә хархәагақәа. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аусзуҩцәа Сергеи Арбузов иԥсыбаҩ Гагратәи аморг ахь инаргеит. Ахәаша август 14 рзы адырраҭара аминистр иахь азҵаара далахәхоит Аԥсны аҵареи аҵарадырреи рминистр Адгәыр Какоба. Иашьаша ицо аефир аҟны аминистр шәара шәызҵаарақәа рҭак ҟаиҵоит. Убри адагьы есԥшьаша ахәылбыҽха асааҭ 6 инаркны 7-нӡа Аҟәа амҳаџьырқәа рыԥшаҳәа аколоннада аҿаԥхьа шәара ишәылшоит аминистр иахь шәызҵаара аҭаҩра. Иашәышьҭла шәзызҿлымҳау, зҭак шәоурц шәҭаху азҵаарақәа. Уажәы амш зеиԥшрахо. Хәлыбзиақәа, ирҳәоит, август мзазы шоуразар, иааиуа сентиабр мза ԥхаррахоит ҳәа. Уаҵәы шоурахоит, аамҭала аԥҭақәа хылоит, уахынла ҭыԥқәак рҿы маҷк ақәа леир алшоит. Аҳауа цәаакыра шәҟәҭак рҟынтәи 80% ҟалоит. Ҽынла аҳауа ԥхара 25 градус рҟынтәи 33 градус рҟынӡа ихалоит. Аԥша еизадоуп, секундк ала аласра 5-7 метр. Амшын аӡы аҟәандара 28 градус ыҟоуп. Аҳаирқәа ӷәӷәара лаҟәуп. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну Аибӷа уахынла 17, ҽынла 28 градус рҟынӡа инаӡоит. Ԥсҳәы иахьаҵанакуа уахынла 17, ҽынла 27 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, Лаҭа уахынла 18, ҽынла 28 градус ыҟоуп. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, Гал иахьаҵанакуа уахынла 22, ҽынла 32 градус рҟынӡа ишоурахоит. Тҟәарчал уахынла 20, ҽынла 29 градус ыҟоуп. Очамчыра уахынла 22, ҽынла 31 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, Гәылрыԥшь уахынла 23, ҽынла 32 градус ыҟоуп. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 23, ҽынла 32 градус рҟынӡа ишоурахоит. Пицунда уахынла 22, ҽынла 31 градус рҟынӡа ишоурахоит аҳауатә лашәақәа рыда. Гәдоуҭа иахьаҵанакуа уахынла 23, ҽынла 32 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Афон Ҿыц уахынла 24, ҽынла 33 градус рҟынӡа инаӡоит. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 23, ҽынла 33 градус. Шәахьыҟазаалакгьы сара ишәзеиӷьасшьоит агәабзиареи аманшәалареи. Абри ауп иахьазы, абзиараз. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.